El Reino Unido y Turquía, es decir, Starmer y Erdogan, bueno, pues han sellado en el día de hoy un acuerdo para la venta de aviones de combate Eurofighter Typhoon con casi 11.000 millones de dólares. El primer ministro británico, Keir Starmer, bueno, pues destacaba ante los medios de comunicación de su país que se trata de un contrato de 10 años que refuerza la defensa en el flanco sur de la OTAN y asegura una participación clave de la industria aeroespacial británica en los próximos 10 años. El Eurofighter bimotor y de superioridad aérea es producido conjuntamente por empresas, como ustedes saben, de Reino Unido, de Francia, Alemania, Italia y también de España. Bueno, pues Starmer, que van a escuchar ustedes, decía precisamente que esto es un paso importante para su país, para la OTAN y sobre todo decía que muchos países quieren estos tipos de aviones que son de Reino Unido. Escuchen ustedes. This is a really significant deal because it's £8 billion worth of order. That's jobs across the country and the security that goes with those jobs. These are jobs that will last for 10 years, making the Typhoon so really big for our country. It's also really important because it shows the strategic alliance of Turkey and the UK. More and more countries are now wanting to do their strategic capability when it comes to defence with the United Kingdom, so that's a very good thing for the United Kingdom. More broadly, this is the southeast flank of NATO, and so having that capability locked in with the United Kingdom is really important for NATO as well. So today is a really good day for the United Kingdom, a really good day for jobs in the United Kingdom.